Cement School. Ha? Nangtum aphan pi pi subject lo nangthan pen tela. Ha? English. English pusi thanthe. Ha? Pusi than. Oh, aphrangsi neli lam ningje aphrang pini media person atum seme choro parpiklo, nelitum along labangso asai along nangcherapdun apot. Nelitum school visit labangke nelitum non het puli klembomlo seme pining sengkan seme nelitum chengpon-iklo. Labangke non nelitum kecheng pule pu det sachol labangke nelitum Longboi Timung LP School alongsi vang-iklo. Lasi non nelitum abangke kedamtang sitame quality education la aphuthak penang an ningjelo. Sitame ilitum kelangdun chari ave pulote laso quality education abang ningje nangke ma pu matha pensi nelitum visit lo. Lasi laso ka-visit along jongsi mane teacher do school kethanthe lapen a-time pen kedamde jongsi lason dokok pulote nelitum pen abangke sodak pen ingsai pusi labangso media achatai along pen pachini ponlo. Lapen alanglitum dak vang pen akolom o vangpo la attendance nang-enchot pen alang chedamji pulote la lahai along sitame karjulonglo pulote nelitum action envekpo labangke. Lasi nahok school sitame nelitum dak puchot kali, nelitum la Borjan angkang abangke nahok sitame nelitum kaphuri aphan non chesik ding si dolo. Lapen nelitum alongtin sitame nelitum parju-et lason pen le dai nelitum sudden visit si damji alongtin sitame lapen halaso along ketheklonglo pulote laso arni masi nelitum abang action enpon pheji lapen nelitum complain konat kepale nangji sitame nelitum hadak ta palepo lapen alang sitame saguri sitame nelitum padamrok lang sitame nelitum klemponji. Lasi is osomar aphan isi quality education vannai pu pen alangtum aphan sitame salary sitame alangtum la permanent teachers atum an abangke la venture school kali an abangke alangtum aphan ke salary hai abangke alangtum aphan thang a-problem epin pensi alangtum longpo. La osomar atum aphan sitame mesen a-quality education abang pinai pusi nelitum pen labangso ahongjai pen pachini pon.